Le sourire qui illumina le visage de sa sœur en repartant, la manière dont Kevin la suivit des yeux jusqu'à ce qu'elle disparaisse au tournant du chemin. Et dans la poitrine d'Erika, quelque chose se réveilla, une jalousie plus féroce que toutes celles qu'elle avait connues auparavant. Elle attendit le lendemain pour se présenter à Kevin, vêtue de ses plus beaux tissus, parée comme une reine. Sa beauté était indéniable, son sourire calculé pour charmer, mais quand Kevin la regarda, il ne vit qu'une femme parmi d'autres, polie, mais sans l'éclat qu'il avait perçu chez Lola. Erika comprit immédiatement qu'elle avait déjà perdu une bataille qu'elle n'avait encore commencé à leurrer. Ce soir-là, sous le même ciel qui avait présidé à leur naissance, les deux jumelles regardaient les étoiles depuis leurs cases respectives. Lola pensait à Kevin avec une joie innocente, se demandant si ce qu'elle ressentait était le début de l'amour dont parlaient les chansons anciennes. Erika, elle, échafaudait déjà les premiers plans d'une guerre dont personne ne soupçonnait encore l'ampleur. Le village dormait paisiblement, ignorant que l'équilibre fragile qui avait maintenu la paix entre les jumelles pendant 22 ans venait de se briser. Les présages de leur naissance commençaient enfin à se réaliser. Les semaines qui suivirent l'arrivée de Kevin transformèrent le village en théâtre d'une guerre invisible. Lola et Kevin se rapprochaient naturellement, comme deux rivières destinées à se rejoindre. Chaque matin, elle passait près de la forge avec un prétexte différent. Des herbes pour soigner une brûlure, un conseil sur un outil cassé ou simplement un sourire en allant puiser de l'eau. Kevin accueillait ces visites avec une joie qu'il ne cherchait plus à dissimuler. Leurs conversations s'allongeaient, passant du travail aux rêves, des plantes médicinales aux légendes anciennes. Le village entier voyait cette idylle naître et s'en réjouissait, car Lola méritait le bonheur autant que les champs méritaient la pluie. Erika observait tout depuis l'ombre. Chaque sourire échangé entre eux plantait une épine supplémentaire dans son cœur. Elle ne comprenait pas ce que Kevin trouvait à Lola. N'était-elle pas elle-même plus belle, plus sophistiquée, plus désirable ? Mais Kevin ne lui accordait que la politesse due à toute personne du village, rien de plus. Cette indifférence la consumait plus que n'importe quelle flamme. Un soir, alors que la lune décroissante projetait des ombres inquiétantes, Erika rendit visite à Ivan, le jeune chasseur qui la suivait depuis des années comme un chien fidèle. Ivan était amoureux d'elle depuis l'adolescence, prêt à tout pour gagner son affection. Erika ne l'aimait pas, mais elle connaissait la valeur d'un cœur dévoué dans l'exécution de ses plans. « Ivan, j'ai besoin de ton aide », murmura-t-elle en s'approchant de lui avec des yeux embués de fausses larmes. « Ma sœur est en train de commettre une terrible erreur avec ce forgeron. Il n'est pas celui qu'il prétend être.